Tsara diabo ho an'izay magnaraka fandaharagna canapé jaune dia miarahaba amin'ny madame Vanessa Beauty tsy nisalasala namaly antsonay niany. Voalohany indrindra aloha faly miarahaba antsika jiaby izay magnaraka fandaharagna canapé jaune dia bonjour koa Tatiana. Merci beaucoup nagniraka zay tonga aty e. Ok. Yeah. Premier invité na izy e. De fahaizanay madame Vanessa mo avy tamin'ny réseau hoe Vanessa Beauty amin'ny resaka salon de beauté ndraiky tafara mo sady nagnano fandafosagna lamba. De zovy marigny madame Vanessa Beauty. Yeah. Ny tegna agnarako moa Tombozara Vanessa. Tombozara Vanessa ny tegna agnarako fa nalaiko zegny prénom na io nataoko titre ny salon fa nampiako Beauty fogna izy après. Ah ok. Yeah. Tegna agnaragna zegny Tegna agnaragna ana le Vanessa. Yeah. Ok, fa ela zay narignesanay Vanessa. Donc tsy olo tsy mahay donc ouais. De jusque que izy zegny anao le zegny hoe fahitahita fahita baka zegny fa tsy hoe hitahita ihany. De agnontany za hoe ino difficulté natrehanao jusqu'anao ke zegny tonga somary efa ambonimbony. Difficulté. Yeah. Maro e. Maro. Izy koa zegny isaka fa hoe hiasa tegna aloha de tsy maintsy miomagna amizay maloha voalohany. Ny difficulté tegna hitako aloha tamin'ny voalohany satria voalohany za fogna manko nagnano le coiffure mbola tambany be za fo zegny le mandray olo. Satria tamin'anta ty zegny le talenta voalohany indrindra zegny. De après izy koa fa nivoatra zegny le salon mahain'olo tsy maintsy mijery olo amizegny zegny antegna mijery personnel coiffeuse magnampy antegna amizay mba mahay miakatra. Yeah. De ny tegna hitako difficulté n'le izy zegny le hitazogno olo mba hoe ho vision araiky amin'ny tegna tsara no sady haharitra ela amin'ny tegna igny ny tegna hitako difficulté nandalovako maloha voalohany. Voalohany maloha igny. Yeah. De faharoa tsy ohatra hoe zegny ndraiky tegna hitako difficile fa so ihany ndraiky edy zegny na hoe misy raha karaha zegny tsy maintsy mahitahita solution egny. Yeah, tsy natao sakina zegny. Natao sakina zegny raha fa tonga de ndriatigny fô na somary ndraikindraiky mafimafy satria misy fotoagna zegny anao ohatra hoe mangala piasa anao. Ohatra hoe mangala piasa ohatra hoe ataontsika telo ohatra. Izy igny ave formenao mahay zatra sady maro koa olo mandeha aminao ake client-nao ake. Yeah. Mahay managna expérience zegny le tegna hitako mety tsy zaza raiky zegny mandalo raha karaha zegny amintsika Madagasikara eto mihitsy. Izy koa fa elaela amizay au lieu nanao le mba hoe eo amizay anao vao tegna hoe azo avantage eo amizay misy problème ndraiky tsy avy amina piasa fô de misy entre piasa ndraiky antegna misy fotoagna zegny antegna tafiakatra kely satria olombelogno koa mo antegna. De misy fotoagna ka tegna hoe minieny le zaza mihitsy zegny micréer tsy haiko asa hoe minieny na hoe fa tsy haiko feky sa hoe naturel zegny le raha de lasa misy problème de eo reto de miala. De firy zegny mpagnampy amin'ny Vanessa tamin'ny voalohany de firy ke tamin'ny voalohany tadidiko tsara déjà maloha tamin'iza voalohany nanokatra page satria zay boka rango mbola ela fa io fo raha nataonay rango zay mbola nipetraka ta mamanay zay efa bavy tegna samby na cousinenay samby mahay magnano resaka volo surtout taly. Misy cousine ko araiky izy zao fa misy salon Sambavagny Coco Williana Beauty Willing Beauty zegny agnarana anazy agny de misy Cynthia Curly marikitry Vanessa Beauty eo koa. De le tiako volagnina amizay tamin'ny voalohany zay le Cynthia Curly zegny tragno araiky. De zay roboka miaraka mipetraka de nifagnampy zay roa. De nifagnampy sady izy koa moa mbola nianatra tamizegny fa za ndraiky efa eo fogna za. De isorako be de be amin'ny zokiko satria izy zegny mbô namako satria raha tsisy izy koa za mety tsy karaha zegny histoire-nay taloha. De après izy koa fa mahay be baka samby mitady amizay de nisaraka amizay zay de izy koa nagnano ninazy raha karakaraha zegny fa koa fa nisaraka amizay zay rogny de za tsy maintsy mizaha olo amizay baka satria lasa zaza raiky fa teo de nanomboka telo
telo na laiky voalohany mbola hoe juste hoe magnano aide na fô zegny za zegny magnano finition de zare zegny magnano aide na karaha igny fô fa koa fa elaela amizay nitombo 5 fa izy amizao amizegny efa miakatra jusqu'à amin'ny firme zareo igny zay 15 zare amizao fa samby amin'ny place nazy jusqu'à amin'ny boutique amin'ny salon de gérante satria tegna tsy vita tsy vitanao zaraiky karaha ok de madame Vanessa mo sady misy zanaka eo ka asanao mo lazaigna hoe maromaro ihany satria eo Vanessa Beauté eo migérer page aroa maman SNG de sady mivarotro lamba ataony karakory madame Vanessa migérer raha aby zegny plus mbola ake ery mari et enfant izy ndraiky aloha de tegna tsy mora déjà malo figéreko azy za malo nanomboka tsy haiko fa 5 ans donc tegna hoe tagnatin'ny 5 ans tato bokany mitovitovy fo rythme na izy mahay mafy le tsy mandraligny tegna tsara azoko honogno za hoe mba hoe nandro bonheur zegny tsy maintsy efa agny amin'ny 1h du matin 2h na zegny mbola tsy assuré fô mbola tsy mi-assuré azy fa anao zegny tsy maintsy karaha zegny izy koa hoe tianao hoe i-assuré azy de le figérer couleur amizay déjà mo zay fa misy gérante fa anao zegny tsy maintsy ambadika eo fô na misy gérante zegny anao tsy maintsy eo fô de relation entre zaza malo de tegna mampalahelo hely satria isaka weekend fô donc za tegna hoe mifankahita tsara amin'ny ery zanako satria miala mandraigny be za antragno mbola mandry zaza jiaby mbola tsy mifoha mimpody antragno mandry zare raha karaha zegny zay fa na de zegny na tsy zegny ndraiky misy moment ohatra zao magnano karaha momentsika zao zegny somary calme amin'ny salon de amin'igny ndraiky za miprofite tanao zegny début de l'année karaha ty zegny fotoagna fagnararaotana za ndraiky kofa misy fotoagna hely fô za indesiko mandeha amin'ny parc za tanao zegny mba récupéreko izy ndraiky tsy voa récupérer tegna 100% fa mba izy kofa misy fotoagna hely fô zegny za tsy mifidy na ino jour surtout kofa après midi zanako araiky le bébé io après midi ny mercredi izy vao mba hoe misy fotoagna hely igny amizay za mitondra zare amin'ny parc fa raha mise mo zany efa zay efa miaraka tout le temps samby migérer les salons de kifankahita eo fô ok raha ohatra ndraiky hoe sendra olagna ino ataony madame Vanessa ohatra hoe na resaka hoe personnel zegny na professionnel de ino zegny mangala sorisorinao ohatra hoe miaraka amin'ny ery zanako za sa je vais un peu m'évader ndeha hagnano vacances sa ino satria milazaiko maro ihany responsabilité-nao zegny de ino zegny ataonao matetiky za ndraiky tsy de matetiky tafagnano vacances avake za io tegna efa lasa zadratsy za kofa mandeha tsy maintsy misy business hely ataoko amin'ny tegna andrano za zegny efa tsy zatra mandeha beky zegny mahatonga za tsy dia tanao zegny vacances fa mety amin'ny taogno ty donc za hagnano vacances fa tegna tsy misy hagnano asa eky vacances mba misy foagna zegny fa tegna ilaigna izy fa matetiky za kofa misy problème matetiky fataoko ary zegny raha toetrana mba isoroko amin'ny Zagnahary za zegny kofa misy problème izy ndraiky efa tegna hoe naturel olo jiaby kofa misy problème misy fotoagna zegny anao tegna hoe mitanondrika maloha fa ninazy zegny tsy ambelako kieka andra tonga de za kofa misy problème igny mety choqué be maloha za amin'igny de eo amizay za tsy maintsy mitady solution fa za mitady solution tsy direct magnano plaisir maloha vao vai edy raha izy vao mangala souffle aminjegny za karaha zegny zegny ataoko mama problème fa tsy direct hoe misy problème tonga de mi-échapper za tsy magnano karaha zegny direct vagna olagna mitady solution malakilaky satria miasa tegna zegny anao moteur anazy anao kofa mialangalagna anao mialangalagna koa asa igny anao kofa karaha to kamokamo hely zay kamokamo koa vola miditra aminao raha karakaraha zegny donc karaha zegny fogna anao fa ok de nanomboka tamin'ny taogno firy zegny tamin'ny anao le niaraka tamin'ny zokinao tantragno zegny zay roa tadidiko 2000 firma izy avy Tananarivo igny zay 2018 fa 2018 igny za ndraiky bokany na izy na za zay nanomboka tasambava tagny kofa fety zegny lakoronay fen'olo tegna za boka sambava nadiniko nivolagna izy boka sambava za
matoky za fa misy olo magnariky page ty mahita mahay hoe zaeta sambava tagny fa tegna hoe hain'olo be resaka volo izy ka tadidina ndray zay magnano curly volo amina vy zay vitsotra zay de mitaly karaha zegny raha nataonay tagny de avantage-nay tam raha amizay nandeha Tananarivo za misy olo avy tagny igny bokany avy Tananarivo de igny amizay mi contact satria mahay zay tonga aty de mi contact moramora mi contact ko fa tsy mianatra zegny zokiko igny magnampy za io sady samby managna traika efa nasika zay satria raha zegny fa tegna talenta na mamanay tamizare mbola jeune fitantaranjare izy karaha zegny koa tanao zegny efa karaha hoe fa aminay zegny karaha zegny de après amizay donc 2019 za nanomboka nagnano page tadidiko tsara coucou am Véronica en France agny izy nagnampy za nanokatra page izy nivolagna hoe alôtra anao ko fantsika page za amin'igny mbola tsisy raha hoe magnakory manokatra page zegny karakory izy nagnampy za izy nagnamboatra logo na Vanessa Beauty voalohany misy fleur igny karaha igny misy sarina fleur izy nagnamboatra raha igny de za amizegny oza merci za tamizegny mbola tsy tanao zegny za igny tsy natoky fa raha nagagaza tegna hoe olo entourage na zegny mi matoky miposy anao be za tsy natoky tegna tsy natoky za satria izy ke raha magnano karakara io fa za fa tsy avy za koa mbola tsy pare saigna satria mandreraka trop le raha mbola tsy pare tsara za satria tegna mandreraka raha karakara zegny histoire donc zay roa niaraka 2019 2020 de après 2020 donc zavy te sady soa mbola nianatra zegny tegna maro mbola nanody licence nazy izy de après amizegny izy avy nanokatra ka izy nagnano karaha zegny zay momba ny Vanessa Beauté izy madame Vanessa ke raha ohatra hoe anao ke zegny amy type teny amin'ny jeune raha ohatra hoe karaha anao ke zegny mo anao tsy natoky tegna fa olo zegny le niposy anao sady igny amizay anao vao natoky tegna iny zegny na conseil na teny madinidinika amenao jeune entrepreneur afara akagny tsotra fogna anao zegny izy kofa misy raha manaitry lo anao za ndraiky ane nazana posin'olo tsy nandeha zegny ane tô fogna fa le tanao zegny le andeha plonger amle raha mihitsy zegny mbola sarosarotro loatra taminao fa tsika zao efa mivoatra be tamizegny zao fa tsy mitovy ake fa maro be raha niova donc moramora aminandre kokoa mamorogny ninandre misike satria atsika zao fa mivoatra be surtout resaka réseaux sociaux alefa kofa misy raha manaitry lo anao tsy voatery coiffure sy kofa misy raha azony jerinao voalohany hoe raha resaka tady vola izy igny izy koa regninao hoe tianao le raha zegny ndraiky tegna voalohany mila passion zegny le raha sady travail satria tsy mety koa za zao fa avy nahita za ndraiky tsy hanomoko nagnarana tsy mety fa nisy namagna zegny izy mba nanokatra coiffure izy fa izy tsisy raha endra mikasika coiffure fa nampalahelo be izy après tsy maintsy nafodiny salon satria mangala olo ohatra izy olo be efa izy le nivolaniko tamin'ny voalohany tsisy olo zegny direct hoe hijanogno aminao ela be rare c'est très rare zegny anao mahita zegny za zao fa tegna hoe managna expérience zegny za zegny fa tsy efa sava fo za na ino raha c'est pas satria agnaty aty le raha amina aty le technique donc ça va de zegny le tegna mety le raha hainao mihitsy zegny idiranao na soit anao koa tegna hoe sûr hoe mahita personnel hijanogno aminao ela igny ndraiky tsy haiko fa le mahatsara izy anao zegny mba tsy taitra anao misy olo miala aminao anao mitohy fo ndraiky mahita zaka efa firy olo niasa taminao de tsy efa tsy haiko tsy voisako ke raha karaha zegny de magnarakaraka zegny tsy voatery hoe anambola anao de fa vita i-commence tadidiko tsara taminena olo mandeha magnantogno za tonga de fa signaleko za am telefone mitondrasa postis anao main d'œuvre fo mihainy za zegny aveo au bout de 1 mois za ndraiky tsy de tia mandandany vola tamizegny magnano économie fo za avy mivanga folo elo ohatra hoe matériel amizay olo mbo fa aminao zegny mividy fa tsy mitondra amizay kofa misy hely igny volaniko fiera be ziaby za mivolagna aminaty fa misy postis ohatra aminaty fa misy zegny fa anao de karaha ty karaha igny zegny commencement
azy mandiniky hoe i commence amy raha maro be zegny fa lasa igny fa manimba saigny. Ary tegna hoe fierté-nao izy igny andro afaka izy ka hoe ni commence à zéro ana. Iya. Magnano karaha zaho aloha tegna je suis fière de moi. Satria tadidiko tsara étape nandianako. Nanomboko za nampipetraka client amy parterre tegna zafady le nandalo zegny mbola ao zare. Mbola ao client aby zegny na za matotra amy fandriagnane amy zare ambany. Zare ambany. Iya. Jusque zare zao fa tegna tranquille. Tegna tananako raha karaha zegny de mazotoa miasa fa zegny adidintsika ambony tany eto surtout viavy atsika ty mafy tegna mafy tegna mafy viavy zegny hitako hoe somary maligny zegny atsika viavy atsika tsy hagnano fa zy vandanao viavy za tsy mahita raha atao dine tsara maloha avadibadikinao saigninao ino raha tokony mandeha amizao ino raha tokony ataoko ho an'izay tsy managna passion am'le asa mianara maloka zegny ny tegna mety mianara anao mianatra igny anao mahay igny direct efa miditra amine efa tafiditra passion am'izay boka izy ka tiavigny le raha karaha igny ka boka tsy de ohatra hoe andeha hiasa za zegny kamokamo fa sady misy prendre plaisir zegny anao sady miasa ka. Oui, c'est ça. Ok, merci à Madame Vanessa namal fanontaniagna jiaby teto sady tsy niafafaka. De zay donc niany merci ho an'izay magnaraka fandaharagna de veloma daholo amin'ny manaraka andray.